Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihatu ila hadratin Nabiyil Mustafa wa Safiyil Murtada Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in wa arwahil anbiya wal mursalin wa sahaba wal qaraba wat tabi'in wa jami'il ulama'il amilin wal awliya was salihin wa syuhada'i was siddiqin wal khulafa'ir rasyidin wal aimatil arba'atil mujtahidin. Paten. Bisa. Wa masyayikhi sufiyatil muhaqqiqin jami' masyayikhina muallimina fid din wa abaina wa mahatina wa jadatina wa jadatina wa amamina wa ammatina wa khalina khalatina wa qaribina wa ahbabina wa man ahsana wa ahabba ilaina wa lahu hukukun alaina wa arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat anna Allah yu'li darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina auladina wa azwajina wa dhurriyyatina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa nafaatihim fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Seporana kula keng tak empan kerong mun badan kita siap kula ki tahap penyembuhan keng tampan kerong se ngisia panjenengan pompong ki bedekare nomor kula terong ngisia manter ki lanjeng nomor kula sampung tuana Ki Pura Lastari laksanaki operasi setengah bulan pagulai vonis jantung lemah jadi atompok penyakit dengan manter ki paring nasihat kula terong isya sambil lalu latihan pasca operasi gelak ngisi sopuan mabengal mabek abit tapi ternyata drop istirahat boleh makin terong isya malam Seninan ban gula sengaja bacet malam mangken gula ngocak ka wak Roma Rabu Ranizer jong mulai kok tero hiburan sompak tedung monolong. Mungkin Ranizar dari Prajen Rabu, tikal mulai solawat dekian, pas mulai lagu saya ngetren viral mangkenan. Cuma, digula minta tolong ke Ranizar marena kan mau solawat marhabanan maren pimpin Ranizar Pak Marena langsung sholat isya bini antau sama sok neng bini antau sama sok langsung ngepaan si foto ke potrana beri gule batasna 15 ke 20 menit mari senika langsung Ranizar tampil mare pejang isya jadi tak oleh kereman sing biasan gula lekari ngunceng Ranizar paham mun tak terima metek produk TV
Mbian lai penganto pengirim 3 kali pun. Selasa ngirim, Jumat ngirim, wah ke malam Senin ngirim. Kini kemun mulai ku laku aise beni ase kitab ase nase tentang pun. Jadi marena selampon la kadung nyambi nase bagi kanan kan apal kanan. Bagi di nama kita makan bersama, mak mulu makan bersama. Mak cari lako. Sambil lalu melera nizaran lagi. Oke, pon nikah keputusan dari gula. Dari gula mungkin terutama nikah bi gula surah live. Gula atas nama Musli Adnan secara pribadi mohon maaf telah menggagalkan banyak undangan sampai reba akhir. Kula insyaallah buru korki lancang umur acara ma boleh malam pasaan. Mutiaki malam pasaan dari paring na mampu. Kula pidato boleh. Terus kemudian kebingkeng bukan masalah istighasah. Kula ki malam kalau 12 kula kita mampu. Karena gula makan efek obat yang saya minum, gula tedung berberi. Jadi gula kita mampu. Siapa orang ini? Jadi gula insyaallah puru bisa api datu boleh. Insyaallah malam setong Ramadan. Terus kemudian haflah eka dinto. Makin beda perubahan. Haflah al-imtihan sebiasa pada malam 11 kak disa tempatnya benih kanto tempatnya pakun di deja bazar bede kanto bede temro Roma mulai dari malam 2 sampai malam takal belu karena malam sanga malam 10 ampun solawatan malam sanga kain tu ampun persiapan, malam 10 solawatan, saya rencana ngunceng Habib Syekh bin Habib Bidin ternyata minabi Ramadan tak keluar beliau, ampun acabis kakasa, jadi bakun syubban. Pas terus malam 11, apa? Wisuda, penceraman lagi Malik Sanusi, Eki Mentar bisa. Wisuda. Ternyata makin saampon yetes berurutan, makin lagi bigule soro paketat cek ketat. Mengingat gula beten lah tak mampu lah mulai yang kinga nikam pun lah tak mampu. Pas terus kemudian demi setiap tahun meningkatkan kualitas dari penghafal Al-Quran meni namung sekater hafal tapi juga kuat hafalnya betul-betul diuji berapa kali sampai 5 kali insyaallah 5 kali tahap 1, tahap 2, tahap 3, tahap 4 ternyata selancar lemak nak kana jadi mon lemak ni kelulus lancar yetes je lancar kini ke si berhak mendapatkan umroh gula ki nyari apa sena betai ada yang saya sampang ruang ini kepada salah setong santri kan ternyata polan tak lulus bah ngampu lambu di masa aku tu lulus benar iki kan biar noding itu pondok lain berapa tahun berapa tahun ternyata si hafal namung setong kadang, ketiga, 2 kadang. Ikan tobi gula ngucap boros kelu. Jadi bi gula setting, persmi harus hafalan dari tahap 1, tahap 2, tahap 3, tahap 4, tahap 5 selesai. Berarti gini kan. Beda si minta wisuda, kita tak minta umroh. Harus ada tahapannya juga. Jadi persyaratannya harus hafal dari juz 1 sampai 10. 20, 30, umpama hanya sekian dianggap pantas pun di wisuda, monggo. Tapi setelah itu baru nanti
akan suruh lanjutkan melema kuat. Mun secik kuat dah, kini ke boleh umrah. Nikah ternyata laporan kata gula secik kuat dah berdelema nak kana. Alhamdulillah. Nikah langsung itasmi gula bini Mariano, mari hafal ki itasmi boleh gula. Alhamdulillah. Bi gula pas saja nak ketat jenda budi mulai tak enteng nak kana. Iki perkara ambu ana apa je ambu, tak ada masalah. Tak ada berdak saya ada erna. Apa tak iya ke? Isang ku hasil ke gula sini ke? Polan bah anu ampul ambu tak ada apa. Kamu gula temannya tanya, anak apa ambu? Tan langsung tanda tangan. Ambu apa ada? Ambu apa ada? Jadi gula santri lembu apa? Tok beni 2000. Kiri. Bade santri ada santri yang lepas paring Allah. Gula nikah sampai nikah makan gula. Tak pidato. Oleh kamu gula saya ada erni santri. Mun tak keng pelak Allah ke gula. Benar. Gula makan tedung ni setengah bulan ampun. Asli setengah bulan. Tapi ternyata anak-anak ada pakun. Cukup pakun. Jatah pakun. Tanya aki ke putrana. Pakun. Entan gula tak kira mundur dari perjuangan. Okey. Ya ambu ada masalah. Bade sih lucu. Lah hafal tanda ibu sudah. Kurang abid ke? Bagus. Bade siapa? Kelak bade siapa tabar ban gula. Kok ngidi kabar ban lah apal. Engki. Derma marah norotes umroh. Punten. Ni singi mami guru. Sampai dul. Kamu mencing, kamu Abdullah, kamu. Mencing Abdullah. Ni ka hafal ni ka? Coba tu bade sudur. Sudur sah. Ni ka hafal ni ka? Kaya ngi pa umroh tanda ni ka? Hafal ni ka sekan ni ka? Ni ka keluaran kudus ni ka boleh? Hafal. Kaya ngi pa umroh tanda. Tetapi berarti tocukna betul-betul teromon truk. Beni tero roh. Karena betul cetlah karsi montruk keng tero umroh. Lah hafal tolo bolo bagi montruk ke kanto. Apa sih kata roh? Umroh. Apa? Mun lah hafal tolo bolo bagi montruk ke kanto. Teruan apa? Umroh. Tak umroh paham? Pun. Jadi ialah kon lah. Ngerti? Faham? Okey. Nika tolong bodoh nika. Tikal mbian mele tangan bulan. Nika tolong bodoh. Mana tadi kemarin yang dari Pontianak sebelum le rosoronya ini roh. Sebelumnya mana? Hah? Ali, Li, Cekeli, Waro, dan Nali, dan na. Tikal gula jet aniat nikah. Kemarin moro ke sekejap. Entan rani zar guru alamari ada tak kira mulai tan. Burung berkata demikian. Tenang, aneh kah? Gula pulang ngiding kabar mantak nyaman. Salah lah gering gula waki ngiding kabar mantak nyaman. Mbian salah lah lebih ayah bi gula mbian lemas sakit ate gula belum. Nikah, nikah tolong bolon nikah. Dari Pontianak. Bi boleh bertabar? Li, ikut umroh ya li? Ndak. Ayo li, tes li. Dah usah anu li, cepat li. Ndak. Apa li? Teromon juga. Terus tabarruk. Ani kan? Terus barokah. Kan bi boleh bang imam monolog ni. Nih, terus boleh. Jadi le alek satre. Ambian cek niat terus umroh. Mon tu paham gi? Mentar itu akib gula, terraja barokana, terraja manfaat. Umroh ni panggilan dari Allah, paham gi? Engki, jetak manjat guru lah umroh, manjat tahun lah umroh, engki kan? Engki, kini kapan melihat teti contoh kambian. Halo, sebagian ngampulan binian beri si Amit ke kantong, ngampul, walana tak lulus. Itu pun dia tes tak lulus. Amak ngampul ke gula. Ngampul ke anak tak lulus. Maka gula makan ni kan mulai tahun datang bi gula sengat tes ring luar. Catat maru. Tedong di dalam ngara. Jadi
tahun datang sing ngetes tau le ustad dina kudu dari luar. Kudu ngonceng dari luar. Mele jelas. Jadi sing uji tahun datang dari luar. Sina. Ampul. Alhamdulillah tahun datang mele dak saya umrah. Mele muda kan kok. Boleh mon beda ingat tengah ni ke tengah kiam jadi ngambian lah ustad. Ni ke saya sing ngetes. Ustad. Kan nyaman ka ustad di TV kan? Pah nikah pakai beda kasus enggak nikah. Maka tahun datang bi gula pas teh gula sebagai pengasuh saya ngetes kutu dari luar. Cina. Terus tawa. Jangan ada umroh dah budi. Jadi engkeng banget nang kok. Aku pasti aku ni jadi. Nikah. Cifarid nikah. Leoni ngambian berapa? 30 berapa ti? 32. Pasti gini 32 je teh. Raja. Gula operasi ni kan ngambil 30 tong. Ning Jember klinik Jember. Operasi ni kan gula ngambil 30 tong juta. Ki muslim ngambil 30 tong, empian ngambil 32 ring seorang. Umroh. Kali berempat pakai nyingannya. Minta umroh ke PIM yang. Pa umroh ke piring 2000. Mata jeng mancing gula. Ngerti? Ini kan nyaman lah beri ateh, pakai minta rempelo, pakai minta bayi dalam, beri ateh, minta rempelo. Tetimbian cek manteng umrona, keng tero oleh ridona Allah. Ku laku mon pateh, mak le tak kakan olah. Ngerti? Ya tina, meliano. Aro, apa mak pakun mancing bonjol tujuh. Deki baan si mate ceng mancing. Yes. Kula mangkena apa entah zaman akhir. Apa entah zaman akhir. Kula ban sambian nikah menikir pikir. Gara-gara telok kelompok kula ban sambian ki ipa selamat ban Allah. Padahal mun enga dek kelakuan nah kabula Allah ni kebanyak kelakuan setiap ridoin ben patot bekali beri na musibah benar. Dalam kitab Hasyiah Al-Bajuri juz setong halaman 2/2 perang akin ni ka laula bahaimu rutta wa syuyukhun rukka wa atfalun ruda la subba alaikumul azab sabba. Andaikan bukan karena binatang-binatang yang masih digembalakan, cek saking ada sape, cek saking ada embi senyuan guru embi sape termasuk jeren sedih guli beba guru. Cek saking kata dek jeren gak sase ampe yuan, cek saking kata dek sape ampe yuan, cek saking tada embi ampe yuan digembalakan. Wasyuyuhun rukka, andaikan bukan karena orang-orang tua ada apa mak ngampul. Wasyuyuhun rukka, andaikan tidak ada orang-orang yang tua rukaun yang masih seneng ruku. Ini kan nih sepo-sepo nih. Cek saking ada sepo-sepo nih segi lebur apa jeng. Wa atfalun ruda, dan andaikan tidak ada anak-anak kecil yang masih disusui, la subba alaikumul azab sabba. Makanya tanah sambian kentong bekal itu ta'adzab ben Allah. Teti berarti gula ban sambian nikah oleh barokan sekatelon nikah, oleh barokan embi, oleh barokan sape senyuan, oleh barokan orang-orang si ahli ruku si sepo, beni rokok, ruku, ini,
Orang-orang si ahli ruku. Jak saking ada nak kanak keni ini, jak saking ada nak kanak keni, senyosok. Maka gula ban sambian gak dito, bekal paring na musibah, bekal paring na adab, bekal paring na siksa ban Allah. Bisa-bisa gula ban sambian dika, tahu sapen tak, bekal beda angin puting beliung, bekal beda banjir bandang. Mulai riberi enjora nampon cek ngentang saya nyama gunung si berapi guru makan lengantang atau betok mbon lengantang bang gula sesosa takok benih guna betok takok bangal kel takok betok ni kan dikanya mana orang yang si morok kering terus ke sona kering gitu. Baterai gante ini kan, baterai gante, baterai gante. Pon, berarti pas beda pertanyaan, pertanyaan dengan ini kan, mon abek tabarok kagiai. Orang-orang sepo searuku benak kanak kini senyoso. Beoleh ya. Ba ni atau sul ka orang-orang sesepo selebur aruku benak kanak kini senyoso. Contoh, tore noroen gula. Gula makini muhadzab nih. Contoh, cari gun contoh lagi. Ayo. Allahumma inni atawassalu ilaika bil atfalir ruda wasyuyukhir rukka antashfiyani syifaan ajilan la yughadiru saqaman wala alama wa antaqdiya hajati. Tadi kalimat sini kan. Ya Allah, dan kaulah atawassul ke ajunan. Kalaban ngangkui barokana orang-orang sepo si ahli ruku. Kalaban ngangkui barokana anak-anak kini si sosoin. Tambahin abdina ya Allah. Tambahin abdina kalaban obat si obat kak dinto. Tidak akan pernah ada efek sakit lagi setelahnya. Ben abtina parengin ya Allah teka hajat. Jadi umpama sambian pas sampai atawassul ngaki buruk dak ka Allah beoliya. Nah, kadito. Ning muhaddab fikih Imam Syafi'i juz 1 halaman 230. Kak dinto bolan berdebu laula sibyanun rudha wa bahaimur ratta wa ibadun lillahi rukka la subba alaihimul adab sabba. Cek saking ngatada ulang dah boleh. Cek saking ngatada nak kanak keni senyosoh. Cek saking ngatada ban keban seyampa senyuan. Cek saking ngatada ke bulan Allah si aruku maka jelas manusia-manusia kak dinto bekal itu ta'adzab dari ajunan ipon Allah. Terus moning dalam hadis, nah ini kan beda ning setong hadis tinggi. Beda orang minta al-istishfa nyoon syafaat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada Nabi Muhammad kepada Allah lewat Nabi Muhammad. Ben beda setong hadis boleh hanya taakin beda telo orang terjebak ning kamah. Terjebak ning esetong gua sekaim magak dito tong setong orang kain to nyebut ya Allah kami pernah begini melakukan kebaikan tak langkong ya Allah gua yang sekarang sudah tertutup buka kayak itu bah buka jepon sepertelon setong apa ngocak
kami juga pernah melakukan kebaikan. Ya Allah, tolong ya Allah bukakan pintu dari gua ini. Buka boleh, dua pertelok. Ya Allah satunya, kami juga pernah melakukan kebaikan. Bila mana kebaikan itu diterima olehmu, bukalah pintu gua ini. Buka kepi. Artinya pun apa? Kelakuan kebagusan, sekak dim maka dinto aropa aki, bisa bermanfaat ke orang lain. Ini bisa ikebai mustajab duan gula ben sambian ka ajunan pun Allah. Termasuk malam makin ni. Sesambian berpan ngaji. Ingat makin ni ke malam Senin. Abdi ngaji malam Seninan. Jangan aja dari compok. Ya Allah, bila mana amal kami ini diterima olehmu ya Allah, petaka haki hajat abdina. Gitu. Itu namanya lakukan kebagusan sekak dimah ambian atau wasul galaban lebat laku kebagusan. Kemudian bagaimana? Nah, kan itu lagi. Kemudian bagaimana? Bila mana kita istighfar minta syafaat bertawassul dekat Allah lebat orang. Lah Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab lamba abid tak mangkiin ning setong daerah kentok lama tidak turun hujan. Maka kemudian Sayyidina Umar gak dinto atau wassul sebenarnya. Allahumma inna natawassalu ilaika binabiyina fatasqina wa inna natawassalu ilaika bi ammi nabiyina fasqina. Rawahul Bukhari. Ya Allah, kami bertawassul kepadamu melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mohon ya Allah beri kami minum toron aki ojen. Ben abtina atawassul lewat menjadi Nabi Muhammad. Lewat menjadiin Nabi Muhammad. Tak langkong ya Allah. Patoron aki ojen. Patoron ojen. Jadi berarti orang-orang seperti ke Allah kening kebaik tawassul. Termasuk segi buruk. Kingja kami bertawassul kepadamu. Karban embi ben jam sebut. Allah. Pola nanti pesape sewan-uan ben cere nagi musle. Allah. Jadi biar ngajak sini kah? Kami bertawassul kepadamu ya Allah. Kami bertawassul kepadamu ya Allah. Semoga dengan barokahnya. Paham? Semoga dengan barokahnya. Orang-orang sepo. Seki aruku. Benih rokok. Seki aruku. Ibadah ada keajunan. Benak kanak kene. Sesosoyen sarang ibu-ibu na. Abdina terota ka hajat. Pataka aki hajat. Abdin di hajat panika. Pataka aki hajat. InsyaAllah taka hajat. Adik-adik santri. Ini ngakin. Coba menghadap ke depan semua. Harus di dalam. Porokana. Arasol. Arapat. Udah mau ustad aja. Warapat pelino. Ki. Suruh ningin tengah ki. La ilaha illallah. Bentar ya. Nikah. Mulai tahu lakon putra nambian. Paful mangampul nambian. Kuro lapehel putra nambian. Kuro. Jadi anak-anak santri sambian ngajak sini kah? Ya Allah, abdina tawassul ka ajunan. Kalaban barokana orang-orang sepo sikik lebur aruku. Sikik lebur ibadah da ka ajunan. Ben abdina atawassul ka ajunan kalaban barokana anak-anak kini sikik isoso-sosoi ben ibuna. Abdina nyokona ka ajunan. Tetiaki ilmu abdina ilmu sebarokah. Tetiaki ilmu abdina ilmu semanfaat. Ben tetiaki abdina orang sebisa aku nada akaba bangsa negara. Paham? Ngerti? Oke. Malar muka manfaat. Terakhir. Gama suradana. Genteng bolan roh. Saya nggak binian jawat-wat. Sempat bigoban kemarin wat-wat. Nang.
Ngereng ra kantora. Gule mulai melo gendeng ah. Ngereng ra, ngereng. Kantora. Kantor. Lagi. Ngereng ra. Nah. Jadi banding aki kok kalah. Tiga rangan. Sekejap iki. Akhir zaman ni ka boleh. Malewani ngambian. Akhir zaman ni ka boleh. Idza kana fi akhir zaman. Jadi ngakin. Bila ampun dapat dah ke akhir zaman. Makin ni ka akhir napa awal zaman makin. Buni akhir cong. Cek akhir ah. Cek akhir makin zaman. Iki. Coba. Kelakuan orang makin ni kan sarah. Tan nyetang. Matiin orang ica-caca. Berdering tua matiin anak. Beda anak boleh tak beri pesai bernembu-nembu ni patiin. Kan beri akhir makin ni. Cek akhir. Menteri selamat kapi. Terutama perilaku santri ini kan terselamat. La budda linnasi fiha minad darahim wad dananir yukimur rajulu biha dinahu wa dunyahu. Rawahu Tabrani fil Mu'jamil Kabir. Debuhe pun Gusti Kanjeng Nabi tidak boleh tidak ning akhir zaman orang kau tuan di pesai kabeh. Ayo, nika si ada bu tak langkong serah. Nabi Muhammad ning akhir zaman nika orang kau tuan di pesai kabeh. Darahim dananir, pesai dirham dan pesai dinar. Kau tuan di pesai kabeh. Anapa? Tocuna. Ini ngakin yukimur rajulu biha dinahu wa dunyahu. Untuk urusan agama bantunya, ni kamu tak di pesai tak kira jalan. Ada mana? Masuk akal. Tidak budi ni ka orang ni kata ning ce masuk ce mangken. Apa pesai? Lu ke lu? Nabi rek ada bu ke? Beni musli. Iki, ni ka kitab Al-Mu'jamul Kabir riwayat Imam At-Tabrani. Imam At-Tabrani. Coba, makin ni ka okorna orang ni ka sukses tak sukses napa alim napa soki. Ulangi boleh? Ulangi boleh? Engki. Betul itu akibi gula kapi terus soki. Soki manfaat barokah. Bisa menegakkan agama, pendidikan, kerlaker, jid masjid, tren pesantren. Empian alim bagus, sangat bagus. Alamah sangat bagus, sangat bagus. Tapi bila ditopang dengan ekonomi yang bagus, pada santri bini sefal hafal Quran, tak langkong gula nyon sapora, tak langkong. Seerabai si alamar santri bini si hafal Quran, tolong si bini ni kecik berde alako. Ki epa anu celatong. Nampak kudura? Nama apa dia? Ki epa nyon celatong. Ki epa manco epa rawa elang kapi apa naru. Jadi alako nyosoy na anaan ki apaan boleh lah. Ara ki posapuan ya toren, sasa ya toren. Tapi sasa estona, sasa ben lain. Apa ni estona tugas dari seorang suami, beni tugas dari seorang istri. Jadi montero aban nikah ingin bertanggung jawab, pun tak bisa lakin tak bisa sasa ben tak bisa rakoratibi. Ada lain, kutunya diaki pembantu sebisanya sebisa rakora. Jadi pacet kotu dah budi nikah karena okorna gak nikah. Bahkan gula pernah mangki setong keterangan beda orang laki telah usah ruburu kenung gunung gara-gara apa? Tak terima ban matuan tak terima ban tantre tanah. Tak langkong gula tanya kembian pejujur, beda mangken pon gak nikah.
Banyak pun. Ruburu ke gunung ke kamma ke muslim. Ala ko ke Malaysia isang ko beninong gunung. Ala ko ke Kalimantan, ala ko ke Sumatera gak disa. Sampai norok transmigrasi beninong gunung je roman guru ni ini bedening ladang-ladang gak disa. Gara-gara apa? Karena ini compo ampun letak tak langkong. Benih tak ada sekakana. Karena itu tuntut kutu begini, kutu begitu. Tak todus ke para. Tak todus kalau waya. Ya todus. Sampai telema keluar bahasa saya tak masuk akal. Sampai binin pah ngucap. Kakere mas. Mun pada ia monoloi, sahabat di matang mua. Ya baku ni dinna, masa sahabat montang dia. Betul. Masa apa mua sahabat montang. Guru kan bahasa sesuatu tak masuk akal longgun. Bahasa orang emosional itu rata-rata banyak tak masuk akal. Patek, kurang ajar. Itu emosional. Mun tepak ka orang sadar guru saya kocak patek, guru ngir-sengiran. Ben mata pekel. Apa gila aja bening kau saya kocai. Siapa? Batik. King paten bah ngoca. Salah apa boleh kor itu. Ngerti, paham. Oke. Pon. Ini kepemanasan gelu. Lora Amalia solawat pemanasan akui solawat ala pracenan gesa. Apa kena? Santri bini ra. Pele. Saya kasokanin. Kebele kaptin saya lamar. Oke jaminan dah. Jak tu mau parat tu. Wes. Maren solawat tak minabi tak usah anu kira. Tak minabi tapuin. Nega solawat seperajanan gasah. Solawat anu apa tolak algi. Tolak al badru alaina. Mari sebenarnya pas lengki pas kita solat bersama tahu sah wirid, wirid kecak wirid pas solat sunat ba'diyatal isya pas ya toren ajunan sepak pak bonbuk san nyambi kereman latamonianan langsung biguli beri waktu 20 menit pahlora tampil. Siap? Siap, pon. Kira-kira. Angku iri ya, peri ya. Apa? Sekarang saja. Tes dulu. Tes. Ya, tak nyaman dah. Cek. Apa nak kana? Kamu nyaman? وأجمل منك يا رسول الله لم تر قط عين وأكمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء حيث جبريل في السماوات مجد يعلن البشرى بميلاد فحر الأنبياء محمد سمعت أمه قائلا أبشري بالحبيب محمد وتوالت بشرى الهواتف أن حق القيام صلى الله على محمد عليه وسلم صلى الله على طلع البدر علينا من ثنيات
الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دا أيها جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع أشرقت شمس الكمال بك يا باغي الجمال جل من سواك حقا دائما للخير طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دا صفوة الباري محمد درة للكائنات مدخول بلسم لروحي وله يهلو السماء طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دا كالمسكين يرجو فضلك الجم الغفيف قد أحسنت ظني يا بشير يا بشير طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دا لي الحسنات يا رافع الدرجات كفرا عنا الذنوب واغفر عنا السيئات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا قريبا يا سميع فرج الكرب سريع ربي فارحمنا جميعا
بجميع الصالحات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله على أحمد أدى تحرير السطور أحمد الهدي محمد صاحب الوجه المنير صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر الله أكبر. أشهد